tapeugah tajak jak, tapeuhabéh masa hareuta. Ureueng di gampông han seulamat. Memang Iblih nyoe bermacam cara dilah daya ureueng nyang beudeuh. Kadang-kadang Iblih nyan menyerupai manusia. Karena Iblih jih nyang na iteu'oh, nyang ka ireumpok cara jipeuhanco aneuk Adam tok ngon cara nyang beutôi. Karena iteupeue ureueng leubeh nyoe göt, jih dilah daya ureueng nyang leubeh nyang beutôi. Peue jai alasan? Le dah keunala. Hai teuh droe nyang jak beuet lagèe meunan. Ilôn pribadi droe lagèe meunan. Dikarena ibu ka sakét, ka iopname. Tapi payah talawan. Karena Iblih peugah, dia bersumpah di hadapan Allah akan menyesatkan manusia yang berada di jalan Allah. Ngon Allah itu. Dan Allah juga neumeusumpah, akan neukubah hamba dalam kezaliman selama hamba itu masih meminta ampun. Nah, ya. Dalam kitab Hilyatul Auliya, peugah, cara pertama iblis menghancurkan anak Adam itu dengan cara yasuddu anil ilmi. Dia berusaha sekuat tenaga menghalau manusia itu untuk tidak belajar ilmu agama. Karena dia paham, iblis paling iteu'oh masalah. Sabab makhluk pertama jih. Nah, makhluk nyang geupeugöt lé Allah Taala, nyang berbentuk makhluk bisa berbicara dan lain sebagainya, salah satunya iblis. Gohlom na malaikat jih ka na. Maka jih memahami manusia. Nah. Sehingga ipeugah lé Iblih, nah, lôn hana akan kubiarkan manusia nyoe berada dalam ilmu. Meunyoe manusia ka ijak beuet, berarti lôn hana lé cara untuk kupeungeuet. Nyang keujeuet tanyoe tangieng meunoe, até uroe beuet. Ka halangan. Nah, kadang-kadang ka sakét cucoe. Kok jih hana jadi lah. Nah, sehat geutanyoe, sehat aneuk miet, ka sakét abu. Até ka sehat abu, ka sakét ma. Sehat ma ka sakét yah. Sehat bandum ka sakét mek. Hana sakét keuluwarga tanyoe, kan meuninggai ureueng sampoe rumoh. Nah, meunyoe tapeuturot nyan sabe-sabe nyang habéh-habéh, meusa ka meuninggai tadi. Hana teurumpok dia. Nyan ka 2 thon kita beutôi, adakah hana akan hancur, tanpa habéh. Tapi na masa mundur. Ngon kadang meutamah, kadang gadôh. Ka gadôh lé ngon. Ngon laén ngon lom meutamah. Tapi nyan bèk jeuneuh. Lôn watèe phôn lôn woe uroe phôn udeb nyoe. 13 droe anggota majelis taklim nyan. Beuet, payah. Jadi kopi di dalam. Itu, kita rame, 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 membawa hidayah. Baru woe kan. Kan perintah ini, kita akan datang. Maju mundur. Keuluh kesah sabe. Aneh. Nah, khuliqat dunya innal insana halu'a. Khuliqal insana halu'a. Manusia itu diciptakan dalam keadaan halu'a. Nah, jadi geutanyoe nyang le that peugah masalah sampah nyoe, sampah jih. Ka meunan. Cuman untuk mempertahankan misi nyoe tanyoe beuna kegiatan. Harus ada kegiatan yang mengikat supaya bertambah kuatnya kekuatan pendidikan, kekuatan mendidik. Ilôn, lôn ikat ureueng nyoe meunyoe ngon beuet. Meunyoe ngon beuet mungkin ureueng nyang hana lagèe nyan. Tapi na lôn peugah kegiatan khusus. Santunan. Untuk para pemuda, ya, di mana-mana pengajian, barangkapat pengajian, ubak kedai kopi ataupun kon nyang urusan ngon lôn. Nah, teuntang lôn tarék. Kon keu lôn. Meunyoe teukeudi hana tem juga meunan beulé. Lôn han kumeungon ngon ureueng turi. Meukarai uroe kiamat. Sabab ureueng turi nyan ureueng nyang memang geupeuhareuem tamong syeuruga. Siapa yang sayang dengan pemberian Allah Taala, dia tidak mau berbagi, maka kamu itu akan abadi di neraka. Hana pintoe tamong, ureueng kriet nyoe hana tamong. Allah Taala geumeusumpah lam Quran, hana geupeuidin tamong syeuruga ureuëng nyang hana suci peurasaan. Ureuëng hana gleh até, ureuëng hana gleh até keu ureuëng balée-balée nyan. Nah, sabab tika tacinta keu dunia, geutanyoe meurana teuh. Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati akan menjadi duri dalam kehidupan. Dasar keujahatan tanyoe até galak keu donya. Ban ka galak keu donya ka kriet. Ha, trok syahra ibi saleuem ka pura-pura hana seuôt. Ha, iyo tu nyang lakée seudeukah tu. Ha, putôh syahra tu gara-gara. Tapi di saat geutanyoe hana tapeurumoh, tanyoe mudah juga. Sabab raseuki tanyoe lagée ié lam mon, tatem curong item teubiet. Nyang bék tajak preh, ié lam mon ulak. Na ulak ié lam mon até banjir, mon-mon gadôh. Oh, geutanyoe imé lé ié. Ha, geutanyoe ngieng banjir. Ureuëng jak peutheun nyoe mon, nyoe ié. Han geucrông-crông, hawa geubeulak ié beutrok u luwa keunoe, beulilée. Hana peue jak lumpoe sampoe meuninggai geutanyoe. Maken han geucrông ié nyan maken khém. Meunyoe bit geupakée teungoh jeuet keu peunyakét. Tapi ié tatem crông item teubiet dan dia itu makin bersih. Meunan cit harta nyang na bak geutanyoe. Rezekimu itu bagaikan air yang ada di dalam sumur. Sering engkau keluarkan, sering engkau ambil, dia itu akan digantikan dengan yang lebih baik. Hai adak darah lam tuboh tanyoe, ureuëng donor-donor darah kan sehat. Geupike nyan, geubri darah keu gob meuninggai. Pane nyoe kon meunan. Nah, makanya dalam permasalahan nyoe, tanyoe beuna, beuna kegiatan. Tapi karena nyoe buet ramé-ramé, meunyoe pembukuan ureuëng droen mungkin leubeh teupat, ureuëng droen panyang sikula, sidroe hana meurunoe, yo tanyong bawah nyoe ureuëng tuléh mantong.